Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалда хакас тілінең чоохтасчатхан кізі арам на хал парир. Аның ӱчӱн пылтыр кӱскӱде Пазағас олған садына чӧрчеткен 5-6 частығ олғанахтарны хакас тіліне ӱгредер сағыс чуртасха кирілген. Уламох пу аалдағы школазар чиит специалист, хакас тілі ӱгретчізі Василий Тюдешев істенерге килгенде, ағаа пу киректі апарарға ӱлӱс тӱскен. Чиит кізі олғанахтарнаң тоғынарға хынығ полар. Андар палалар улам тартыларлар тіп ізеніс тӧреен. «Иркеҷек» аттығ кружоксар пӱӱнгі кӱнде 12 пала чӧрче. Чарым чыл аразына олғанахтар 10-ға теере санирға, изеннезіп анып чоохтазарға паза хай пірее сӧстерні орта адирға ӱгреніп алғаннар. Полған на урок аймах оңдайларҷа апарылча. Чиит ӱгретчі YouTube пастыра иркеҷектерге хакас мультфильмнерін кӧзіт пирче. Пірдее хоостапчалар, пірдее ойнапчалар. Че ӧӧні олар олаңай хакас сӧстерні пастарына сирт саларға киректер. Кӱскӱдең сығара тоғынчам олған садында, оларға полысчам ӱгренерге, апарчам кружок тадар тілінең. Палалар хынығнаң ӱгренчелер. Мині сахтап, вторник, четвергте сахтапчалар. Оларға хынығ, ниме, саннар ӱгренерге, буквалар, чоохтазарға. Пӱӱнгі кӱнде олған садында пір ле группа. Пеер 1 час чарымнаң пасти 6 частығ 25 пала чӧрче. Оларнаң айғасча чалғыс ла воспитатель Елена Тодикова. Ол кӱн тооза яслидағы палаҷахтарны кӧрерге маңнанча. Ағаа хоза сала улуғларына піліс уроктарын иртірче. Ағаа полысчалар мындағы ікі тоғынҷы. Халғанҷы чылларда аалда олған саны кӧріндіре хызырыл парыбысхан. Аннаңар ікі группадаң пірні ле артыс саларға киліскен. Ағаа хоза пӱӱнгі кӱнде паланың ӱчӱн іҷе-паба 1957 салковай тӧлепче. Пу син ахчаны ай сай тӧлирге прайзының на кӱс чоғыл. Мында тізең кӧп палалығ паза чуға чуртапчатхан сӧбірелердегі олғанахтар иледе. Амды олар тіл чітчеткен аалда кічігдеңӧк сығара хакас тілін ӱгренчелер. Мин сағынчам, олған садында хакас тілі кирек ӱгренерге, чтоб школазар парчатханда уже пілгеннер пастағы орыннар хайди. Изеннезерге, саннарды, букваларды пілчеткеннер. Чарков аалдағы олған садынаң сығара олғаннар школазар хакас тілін піліп парарлар. Мында олар иб аразында кӧп нимес чоохтанарға паза сӧстерні орта тузаланарға ӱгреніп аларлар. Антонина Томачакова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.